Azul fell-awen ay atmaten a tiyessetmatin, lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef yal yiwen, ɣef yal yiwet. Yasuɛ Lmasiḥ yellan d amsellek-nneɣ, d agellid-nneɣ, d Ssid-nneɣ, ad ittubarek yisem-is si lǧil ɣer lǧil. Ad t-neḥmed, ad t-ncekkeṛ ɣef ṛṛeḥma-ines. Ad cerkeɣ kra n tsedda seg wawal n Sidi Ṛebbi yid-wen, d ayen aɣ-isǧehden, d ayen aɣ-ifken afud i wakken ad nkemmel ar zdat akked Lmasiḥ. Nekk d amezwaru, ḥwaǧeɣ ad sleɣ i wawal-is, neḥwaǧ yal ass awal n Lmasiḥ. Donc tiseddarin ad tent-id-naf di Ktabt Igelliden tis snat, ixef wis 4, 38 d asawen. Awal n Sidi Ṛebbi ad d-ihder deg lweqt n nnbi Ilicaɛ. Nnbi Ilicaɛ, di lweqt-ines i d-teḍra tedyant-agi. Awal n Sidi Ṛebbi acu d-yenna? Ilicaɛ yuɣal ɣer Ǧilgal. Yuɣ lḥal iɣella-d laẓ ɣef tmurt. At lanbeyya qqimen zdat Ilicaɛ, dɣa yenna uqeddac-is: Ar tuggini tameqqrant tessewweḍ-d leǧwaz i wat lanbeyya. Yiwen seg-sen iffeɣ ɣer lexla ad d-ikkes kra n lxeḍra, yufa isegman n ufeqqus n lḥamir, dɣa yeččur-d seg-s icuḍaḍ n uqendur-is. Mi d-yuɣal, igzem afeqqus-nni cwiṭ cwiṭ ɣer tuggini n leǧwaz, axaṭer ur ẓrin ara d acu-t. Ɛemren-d seg-s i yergazen-nni ad ččen. Lameɛna akken kan i ɛerḍen leǧwaz-nni, bdan ttɛeggiḍen, qqaren: Ay aqeddac n Yillu, tella lmut daxel n tuggi-agi. Dɣa ur zmiren ad t-ččen. Ilicaɛ iddem-d awren, iḍegger awren-nni ɣer tuggi-nni, dɣa yenna: Ɛemmer-asen-d i lɣaci-agi ad ččen, ur d-iqqim wacemma n wayen n diri di tuggi-nni. Amen. Ad neḥmed Sidi Ṛebbi, ad ncekkeṛ ɣef wawal-is. Ayen ad d-nelmed syagi, ayen ad d-nelmed si tseddarin-agi neɣ seg wayen d-iḍran dagi, ad nwali dakken di lweqt-agi at lanbeyya neɣ les prophètes neɣ lanbeyya yellan akked Ili sɛan le discernement neɣ ttaɛqalen, ɛeqlen di lmakla-nni ad tetten neɣ di lmakla-nni i sen-d-iwwḍen, ɛeqlen belli tella lmut daxel. Le discernement, ad d-neḥfeḍ syagi, ilaq ad nesɛu ṛṛuḥ n umeyyez, ṛṛuḥ s wis ad nettɛeqqal ayen deg way tella tudert akked wayen deg way tella lmut. Agi, le discernement neɣ aɛeqqal n wacu, mačči lmakla, lmakla n lǧetta, nehder ɣef lmakla n ṛṛuḥ. Ayagi nezmer ad t-id-nemtel ar tejmaɛt neɣ ar tmezgida, anga d-ikcem uselmed. Aselmed n lekdeb, dagi ɛeqlen lanbeyya, axaṭer ukin, xaṭer ssnen tidet, ssnen awal n Sidi Ṛebbi, ssnen tidet, donc ɛeqlen. Annect-agi nezmer ad t-nemtel, nniɣ-awen, ar tejmaɛt, anga, axaṭer dagi nwali yiwen, yeqqar iffeɣ yiwen, iffeɣ yiwen, yiwen deg-sen, taseddart 39, yeqqar yiwen deg-sen iffeɣ ɣer lexla ad d-ikkes kra n lxeḍra. Donc, yella win iffɣen, mi d-yuɣal yewwi-d lḥaǧa taberranit. Ass-agi ma nezmer ad d-nini, aql-aɣ di yiwen n lweqt anga iqwa uselmed n lekdeb. Iqwa uselmed usexreb di lewqat-agi ineggura. Ad teṭṭseḍ, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad tesleḍ lḥaǧa tajdidt tennulfa-d. Ḥaǧa, mačči lḥaǧa yessefraḥen Lmasiḥ, mačči lḥaǧa yettawin ar Lmasiḥ, meɛna d asxerweḍ, d ahuddu, d aserwet, d ayen yettqeyyiden imdanen, d ayen yettawin ar ddnub, d ayen yettawin ar lmut. Donc, ma twaliḍ akk lecɣal-agi, tettwaliḍ belli ulac ṛṛuḥ n umeyyez neɣ le discernement, ṛṛuḥ s wis ay ɛeqlen imasiḥiyen, arraw d yessi-s n Sidi Ṛebbi, ayen d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi d wayen ur d-nekki sɣur-s. Kullec ad t-sseblaɛen, le contraire s ayen d-iḍran dagi, s ayen xedmen lanbeyya, ɛeqlen belli tella lmut. Ass-agi timezgida, aṭas n tejmuyaɛ di tmurt-nneɣ, ad sseblaɛen kan aselmed umi slan, ad sseblaɛen. Yusa-d uselmed, le salut éternel sseblaɛen-t, yusa-d kaniset Allah Lqadir sseblaɛen-t, yusa-d la prospérité sseblaɛen-t, usan-d waman n Tibi Ǧucuya, aselmed, ad trucceḍ s waman n win yemmuten, aqeddac yemmuten iznuzun aman ɣef yisem-is ar tura. Donc sseblaɛen-t. Ulac le discernement, ulac aɛqal. Ulac aɛqal. Donc, ayagi, aytmaten, a tiyessetmatin, aɣ-yawi kan ḥader iman. Axaṭer dagi yeffeɣ, yeffeɣ yiwen seg gar-asen. Yeffeɣ-d yiwen, iruḥ ɣer lexla, yewwi-yasen-d lḥaǧa taberranit. Mi dagi, lḥaǧa yessefraḥen, lanbiya n Sidi Ṛebbi ukin. Donc Sidi Ṛebbi ad ɣ-inhu, yebɣa ad ɣ-yesseḥfeḍ dagi, ad nili nuki. Ad neɛqel ayen d-ikkan sɣur cciṭan d wayen d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi. Neḥwaǧ ad nmeyyez. Am arraw n Harun i d-yewwin times taberranit ar s axxam n Sidi Ṛebbi. Wwin-d timebxart taberranit. Wwin-d lḥaǧa taberranit ur d-nekki ara sɣur Sidi Ṛebbi. Anwa Ilica acu i yexdem? Iddem-d awren, lmeɛna-is yesselmed tidet. Yerra-d aselmed n tidet. Parce que s uselmed n tidet kan i yezmer umasiḥi neɣ tamasiḥit ad yeṭṭef mgal tiklax n uɛdaw neɣ aselmed n lejnun. Ass-agi iqwa wayagi di tejmuyaɛ, iqwa di tlemmast n wegdud n Sidi Ṛebbi, iqwa aṭas i d-yusan ffɣen, ruḥen kecmen di les sectes, kecmen di lherṭaqat, kecmen ay aselmed d-ufan, ay aselmed d-ufan, bdan s tidet di Lmasiḥ, après ffɣen. Ffɣen s ttawil-agi n l'internet tura, s ttawil-agi ad ttruḥun ar tmura, ulac ayen ur ttawin ara. Ulac ayen ur ttawin ara. Aselmed ixulfen tidet. Aselmed yettawin lmut, yettawin ar ǧahennama. Aselmed yettarran imasiḥiyen ar deffir. Donc, ad nḥader iman-nneɣ ay atmaten tiyessetmatin. Ad nḥader iman-nneɣ axaṭer d lweqt ad d-naki si nadam, akken i t-id-yenna uqeddac Bulus i wat Ruma, deg ixef wis 13, taṣeddart tis 11. Tiqad lweqt ad d-takim si nadam. Donc, mačči ay aselmed kan d-iɛeddan ad s-nḥess. Mačči ayen nwala kan di Facebook, di l'internet ad t-neqbel. Surtout ma nwali isem le prophète flan, nnbi flan, win yettbecciren flan. Kan ḥader iman-nneɣ. Lweqt-agi i d-neggra, aṭas i yetteffɣen, llan d imasiḥiyen di tidet, ffɣen ad ttaken tameẓẓuɣt, ad ttarren yeffus zelmaḍ, ffɣen i wawal n Sidi Ṛebbi. Après, annect-agi bɣan ad t-id-awin ar tejmaɛt n watmaten, bɣan ad t-id-awin, ad t-id-skecmen, d ayen ixulfen, d ayen ixulfen aselmed n tidet. Ayagi mačči d ayen d-innulfan d ajdid, mais d ayen izaden tura. Si zik, si zik i d-yebda, seg wasmi i d-tlul l'église, le catholicisme, segmi d-tlul l'église catholique, i yeqwa userwet. Mais tura, izad wayen izaden, les dénominations, qwat ttasmiyat, acu-ten akk yismawen-agi i d-yettnulfun. Donc, ad nḥader iman-nneɣ ay atmaten tiyessetmatin. Ad nḥader iman-nneɣ. Yiwet si leḥwayeǧ i izemren ad ɣ-tessemneɛ d acu-tt? D tamusni n tidet n wawal n Sidi Ṛebbi. Aselmed n tidet, ilaq ad neɛqel acu d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi d wayen i d-ikkan sɣur lejnun, sɣur cciṭan. Ma nmeyyez ayen akka yettwaxdamen, yura di la Bible neɣ ur yuri ara? Ayen akka amek akka ttẓallan, d la Bible neɣ mačči d la Bible? Ayen akka d-qqaren yura di tira iqedsen neɣ ur yuri ara? Kiwen-t-id-nniɣ, ttẓallan s waman n Tibiǧucuya di tmurt-nneɣ. Yiwen n nnfer iḥka-yi-d belli imlal-d amasiḥi di Lezzayer, issexdam ttesbiḥ, issexdam aman n l'eau bénite, aman ittubarken. Annect-agi akk d aserwet, annect-agi akk d asexreb, wagi akk kulli d lmut ad d-ittawi. Ad nḥader iman-nneɣ ay atmaten tiyessetmatin. Kra ubeccer, kra uselmed ad aɣ-yerren ar deffir, iwakken nɛebbed tiɣawsiwin, iwakken ad neẓẓal, ilaq ad nessexdem taɣawsa, uya d uya, ayagi mačči sɣur Sidi Ṛebbi i d-ikka. Kan ḥader iman-nneɣ, ay atmaten tiyessetmatin. Awal n Sidi Ṛebbi a ɣ-d-ihedder neɣ ihedder-aneɣ-d seg imi n Buṭrus aṭas ayagi. Tabrat n Buṭrus tis snat, ixef wis sin, taṣeddart tamezwarut, acu d-yenna? Ad k-iqqar si zik llan lanbya n lekdeb gar lɣaci. Akken daɣen ara d-kkren gar-awen wid ad ken-iɣurren s uselmed-nsen, ad d-skecmen tamusni-nsen n lekdeb d usexreb, ad nekren ula d amsellek i ten-id-icufɛen, s wakka ad d-sseɣlin ɣef yiman-nsen tawaɣit ur bnin fell-as. Ɣas akken ffɣen i ubrid, aṭas i ten-iḍefren ɣef ddemma-nsen ad yettwargem ubrid n Sidi Ṛebbi. Twalam ay atmaten tiyessetmatin acu d-yenna Buṭrus? Iqqar si zik llan lanbya n lekdeb gar lɣaci, gar wegdud n Sidi Ṛebbi. Akken daɣen ad d-kkren gar-awen wid i ken-ittɣurrun s uselmed-nsen. Donc aselmed n lekdeb, aselmed ittɣurrun, ittsidwin, ijebbden mebɛid ɣef Lmasiḥ. Twaliḍ les photos cebḥent, ad twaliḍ imdanen-nsen ad hedren, ma deffir d lmut i yellan. Donc, ilaq Am lweqt-agi n Ilicaɛ, le discernement, aɛqal. Ɛeqlen akken ččan lmakla-nni, ɛeqlen as-qqaren tella lmut deg-s. Lweqt-agi n Ilicaɛ, lanbiya n ṣṣeḥ. Donc, a gma weltma, ad tettɛeqqaleḍ aselmed deg way tella lmut neɣ ala? Donc, ma ur tettɛeqqaleḍ ara, d lweqt ad tɛeqleḍ. Kra uselmed akken d akli n wemdan, ad k-icudd s amkan, ad k-d-yawi taɣawsa i wakken ad tt-tesxedmeḍ i tẓallit, neɣ ad tcuddeḍ ɣer tɣawsa i wakken ad teṭṭfeḍ ḥellu, neɣ ad tettuserrḥeḍ, wagi d aselmed n lekdeb. Kra n lɛadda ad d-ikecmen, kra la fête neɣ n wayen ad d-ikecmen d aberrani, mačči sɣur Rebbi i d-yekka. Dagi i k-iqqar Buṭrus, ɣas akken ffɣen i ubrid, aṭas ara ten-iḍefren, ɣef ddemma-nsen ad yettwargem ubrid n tidet. Mačči anga akk ad nwali aṭas, axaṭer dagi Buṭrus i k-iqqar, aṭas ara ten-iḍefren. Mačči anga twalim akk imdanen ad ttruḥun ṣafi d tidet i yellan. Mačči akk anga ilin iɛemmuren n lɣaci, aṭas i yellan. Lweqt n Lmasiḥ, Ifariziyen aṭas i ten-ittabaɛen. Meɛna d lmut i yellan. Di lweqt-nni tuffɣa, l'exode, mi akkenni i yuli Musa akked Yacuɛa s adrar n Sinay, i wakkenni Musa ad d-yawi ccariɛa n Sidi Ṛebbi, 10 lumur, Harun akked wegdud n At Isṛayil deg waṭas yid-sen, xedmen aɛejmi n ddheb. Meɛna sin n yemdanen qqimen zzin tamuɣli-nsen s agellid igelliden, aṭas lemḥella merra, tajmaɛt merra, zzin s aɛejmi n ddheb, s aṛebbit n lekdeb. Donc, mačči anga yilin waṭas n yemdanen, ṣafi tella tidet. Ad nḥader iman-nneɣ. Lmasiḥiyen-nni kan gamlin sin neɣ tlata ɣef ddemma n yisem-iw ad iliɣ gar-asen. Kenwi ma mlalen luluf n yemdanen ay iliɣ. Ad ngamlin sin neɣ tlata ɣef ddemma n wawal n Sidi Ṛebbi yellan d isem n Lmasiḥ. Axaṭer Lmasiḥ yettusemma awal n Sidi Ṛebbi. Twalam ay atma tiyessetmatin, acu akk iḍerrun? Kan ḥader iman-nneɣ. Ur nɣeffel ara, ur neggan ara. Bulus yenna-t-id i Timuti, lewqat ineggura, d tiseddarin tessnem, 1 Timothée 4, d tamezwarut. Ṛṛuḥ Iqedsen ixebber-d ɛinani belli deg wussan ineggura, aṭas ara wexxren ɣef liman di Lmasiḥ, ad tebɛen wid i ten-ittɣurrun, aselmed i d-yettasen sɣur leǧnun. Ad ten-ɣurren wat sin wudmawen yettbeccaren lekdeb, wid umi yemmut wul am akken yettwaqqed s useffud. Voilà, yemmut wul-nsen, ad ttawin lmut. Win deg way tella lmut deg wul-is, akka i d-yawi lmut. Ad nḥader iman-nneɣ, ay atma tiyessetmatin. Ilaq ad neɛqel. Ad neɛqel lweqt-agi deg wayen nella, d lweqt les fausses doctrines, lweqt uselmed n leǧnun, lweqt-agi izad. Ilaq ad ncudd s awal n Sidi Ṛebbi, ad ncudd ar Lmasiḥ. Acu ara ɣ-imenɛen? Siwa awal n tidet, siwa inak Lmasiḥ, ad tissinem tidet, tidet ad ken-terr d ilelliyen, tidet ad ken-tesdum di tlelli. Ad nɣer di Colossiens, ad nwali amek ad nemneɛ, acu ara ɣ-ismenɛen si twaɣiyin-agi merra. Colossiens ixef wis 2, taseddart tis 6 d asawen. Imi tqeblem Yasuɛ Lmasiḥ d Ssid-nwen, ddut di lebɣi-ines. Imi tqeblem Lmasiḥ, keččini, neɣ kemmini a weltma d-ittḥessisen, imi tqebleḍ Lmasiḥ d amsellek-ik, d Ssid-ik, acu i ilaq ad txedmeḍ? Ddu di lebɣi-s. Sbeddet lsas n tudert-nwen fell-as, sǧehdet iman-nwen akken i ken-nesselmed, ttḥemmit daymen Sidi Ṛebbi. S taɛrabt i k-qqar: متأصلين ومبنيين فيه وموطودين في الإيمان. Voilà, d bennu, enraciné. S trumit, enraciné en Christ. Fket iẓuran di Lmasiḥ. Jehdet iman-nwen akken i ken-nesselmed, ttḥemmit daymen Sidi Ṛebbi. Xas beddet lsas n tudert-nwen fell-as. Donc, lsas n tudert-ik ilaq ad ires ɣef Lmasiḥ. Amek ara tesserseḍ lsas n tudert-ik ɣef Lmasiḥ? Ma tḥerzeḍ awal-is. Lmasiḥ di Matta 7:24, yenna-k: "Ɣur icuba umdan isellen i wawal-iw iḥerz-it, icuba ar win iɣazen iɣazen, yessers lsas ɣef uẓru." Yufa aẓru, yessers lsas di. Tura amek ara tebnuḍ tudert-ik ɣef lsas? Donc, ad tɣizeḍ, ad tmiditiḍ la parole, ad tlemdeḍ awal n Sidi Ṛebbi. Ur k-qqareɣ ara ruḥ ad tnadiḍ win iẓallen fell-ak, neɣ nadi l'église iṣeḥḥan. Ulac. Ayen yiwen Yasuɛ Lmasiḥ i iṣeḥḥan. Nadi ɣef Lmasiḥ. Neɣ ad k-iniɣ ruḥ nadi nnbi, neɣ apastur-ina, neɣ aqeddac-ina, neɣ ameksa-ina, neɣ win yettbecciren. Ur k-qqareɣ ara ayagi. Axaṭer ur ɣ-t-id-ini awal n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar: "Bnut lsas tudert-nwen ɣef Lmasiḥ." mačči ɣef umdan. Sǧehdet liman-nwen akken i ken-nesselmed, ttḥemmit dayman Sidi Ṛebbi. Siqa dagi Bulus akken i ken-nesselmed. Ça veut dire, yella uselmed i yesselmad Bulus, d win i ilaq ad ndum. Mačči d aselmed, les philosophes n yimdanen ad tfelsef buya. Ḥadret ad ken-kellxen wid yettfelsifen, wid yessexdamen tiḥila d tḥerci, agi d lekdubat i yebnan ɣef leɛwayed n yimdanen akked tinezmar n ddunit, mačči ɣef uselmed n Lmasiḥ. Wamma aytmaten, ayɣer ad teddu lmut tura akked yimdanen? Ad teddu lmut akked iqeddacen n lekdeb? Parce que d aselmed, mačči d aselmed n Lmasiḥ. Mačči d aselmed n Lmasiḥ, d aselmed n lekdeb. D lfalsafa. D ayen yebnan ɣef lfalsafa. Ad tfelsef. Awal n lekdeb. Am wagi yeffɣen di lewqat-agi n Ilicaɛ, am wagi yeffɣen ɣer berra, yewwi-d lmakla ineqqen. Yewwi-d yerna-tt ar leǧwaz i ilaq ad t-ččen lanbiya. Après, nekni mi ara ntett kan, ur nettarra ara ddehn-nneɣ ɣer tira iqedsen. Mi ara ntett kan ayen nesla s imeẓẓaɣen ad t-nessebleɛ, ayen nwala s wallen-nneɣ ad t-namen, akka ad naf iman-nneɣ neɣreq nezder. Acu ara k-iḥerzen a gma weltma? Ad tesbeddeḍ tudert-ik ɣef Lmasiḥ. Tesbeddeḍ lsas n tudert-ik ɣef Lmasiḥ, ɣef wawal-is. Meɛna awal, lsas n tudert-ik d la parole, d awal n Sidi Ṛebbi. Snufan tura, ilaq ad tawiḍ aɣḍas, ilaq aɣḍas, ilaq di lebḥer, acu akka irkel ad d-isnulfun irkelli, ad tesxelliṣeḍ bac ad tlemdeḍ awal n Sidi Ṛebbi, ilaq ad txellṣeḍ idrimen. Wagi irkelli d aselmed n lekdeb, d aselmed n lejnun. Lmasiḥ yenna-k yettunefk-awen-d baṭel, muddet baṭel. Lmasiḥ yenna-k yettunefk-awen-d baṭel, muddet baṭel. Ur ttraǧu ara yiwen neɣ yiwet ad iẓẓal deg umkan-ik neɣ ad iɣer la Bible deg umkan-ik. Tura nufa-d ad xedmen numéro de téléphone di Facebook neɣ di YouTube, akken win iḥwaǧen taẓallit ad d-issiwel. Anga nerr Jérémie 33:3. Kna Sidi Ṛebbi, invoque-moi. Neɣ 3:33, cfiɣ ara. Sawel-iyi-d di lweqt n ccedda, ad k-sǧehdeɣ. Neɣ invoque-moi. Sawel-iyi-d, ad k-d-rreɣ awal, ad k-d-sekneɣ leḥwayeǧ ur tessineḍ ara. Twalam? Lecɣal n Imceggɛen ixef wis 11, taseddart 22. Kra mi yewweḍ lexbar ɣer tejmaɛt n watmaten n temdint n Lquds, ceggɛen Barnabas armi d Antyuc. Dagi, inelmaden n temdint n Lquds slan belli di Antyuc ttamnen yimdanen, di temdint n Antyuc. Acu yeḍran? Ceggɛen Barnabas armi d Antyuc. Mi yewweḍ, mi iwala ayen i txeddem dinna ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, dɣa yeččur d lferḥ. Yenha-ten i wakken ad ṭṭfen s wul di liman i sɛan di Lmasiḥ. Twalam, ay atma tiyessetmatin, acu nehhun iqeddacen imezwura? Tuṭṭfa di liman di Lmasiḥ. Amek ara teṭṭfeḍ di liman di Lmasiḥ? Liman itekk-d seg wayen i nsell, ayen i nsell yeɛnan awal n Lmasiḥ. Donc, liman-inek akked liman-inu, bac ad iqwu, bac ad yeǧhid, ilaq ad sserseɣ liman-inu deg wawal n Sidi Ṛebbi. Mačči tmucuha, mačči tqessiḍin. Ata wamek tura ttɣurrun wiyaḍ. Ata wamek ad ttɣurrun wiyaḍ. S uselmed n lekdeb, s tkellax. Ur nehhun ara, ini-asen dagi, Barnabas, ini-as ad wen-d-ǧǧeɣ numéro de téléphone-inu, win iḥwaǧen taẓallit, iceggeɛ message neɣ i d-isawel ad ẓalleɣ fell-as. Non. Neɣ ilaq ad d-truḥem ar l'église anga ttiliɣ, neɣ ilaq ad d-truḥem ad wen-d-xedmeɣ la carte de membre, neɣ ilaq ad d-tefkem leɛcur, neɣ ilaq ad d-tawim idrimen-nwen. Wagi akk axaṭer d aselmed n lekdeb. Yenha-ten ad ṭṭfen di Lmasiḥ. Yefṛeḥ mi iwala ayen ixeddem Ṛebbi dinna. Ur s-yenni ara ilaq ad d-tasem ɣur-neɣ ar Lquds, neɣ ad tennejmaɛem yid-neɣ, ad nexdem mega church, l'église tameqqrant, timezgida meqqren, ad neččar ikersiyen. Mačči d annect-agi. Yenha-ten, yenna-yas, yenha-ten i wakken ad ṭṭfen seg wul di liman. Muqlet kan d anwa-t Barabas. Barabas, suref-iyi, Barnabas d argaz ixeddmen lxir, yeččur d Ṛṛuḥ Iqedsen akked liman. S wakka aṭas n yimdanen i d-yernan ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. Twalam d anwa-t Barnabas? Yeččur d Ṛṛuḥ Iqedsen, yeččur d liman d leḥmala. Ten imdanen, ten iqeddacen n Lmasiḥ. Amek i ilaq ad ilin, amek? Ad nhun i wakken imasiḥiyen ad ṭṭfen di Lmasiḥ. I wakken ad zzin tamuɣli-nsen ɣer Lmasiḥ. Iqeddacen yeččuren d Ṛṛuḥ Iqedsen. Ad k-yawi ɣer Lmasiḥ. Mačči ar tmucuha, mačči ar tqessiḍin. Kan ṭṭef di liman, di Lmasiḥ. Ahellil wis 15, teẓram acu d-iqqar? Ahellil, suref-iyi, Ahellil 50, taṣeddart 15. Awal n Sidi Ṛebbi ad d-iqqar, sawel-iyi di lweqt n ccedda, ad k-sǧehdeɣ. Imir-nni i yi-tḥemdeḍ. Kini ad nessiwel i umdan di lweqt n ccedda. Fehmet-iyi-d ay atma tiyessetma. Ur d-nniɣ ara belli ilaq ad nessiwel i wiyaḍ, ad nemɛawan taẓallit-nneɣ. Mačči d annect-agi. Ilaq lḥaǧa tamezwarut, ilaq ad ncudd di Lmasiḥ. Ilaq ad ncudd ar Lmasiḥ. Yuḥenna 15. D nekk i d tara n tidet, yerna d Baba i tt-ixeddmen. Yal isegmi yeṭṭfen deg-i ur d-nettak ara lfakya, igzem-it, imi igzem-it. Ma d isegman i d-ittaken lfakya, iferres-iten i wakken ad d-fken lfakya s waṭas. Akka ula d kenwi teṣfam s uselmed i wen-d-fkiɣ. Ilit deg-i. Wa d acu d-yenna Lmasiḥ, ilit deg-i, nekk ad iliɣ deg-wen. Isegmi ur yezmir ad d-yefk lfakya weḥd-s, ma ur yeṭṭif ara ɣer tara, akken daɣen kenwi, ma ur teṭṭifem ara deg-i, ur tezmirem ara ad d-tefkem lfakya. Taṣeddart 5, nekk d tara, kenwi d isegman-is, win yellan deg-i, nekk ad iliɣ deg-s, ad d-yefk lfakya s waṭas, axaṭer mebla nekk ur tezmirem ara ad txedmem acemma. Donc, mebla Lmasiḥ ur nezmir ad nexdem acemma. S Lmasiḥ kan i nezmer, ay atma, a tiyessetmatin, ad nemneɛ uselmed n lekdeb, ad nemneɛ tiḥila n cciṭan, i lexdeɛ, i lekdeb, userwet, usexreb, i wayen ad d-itteg cciṭan, i wakken ad ɣ-iɣḍel, i wakken ad ɣ-ihudd, i wakken ad ɣ-isserwet. Donc, ur ttilit ara d wigad yettabaɛen kan, yettamnen kan, yettruḥun kan. Ayen teslam ad truḥem. Ma ilit d wid icudden s awal n Sidi Ṛebbi, d wid icudden ar Lmasiḥ, d wid yettẓallan. Ad nilit d wid yettẓallan, d wid yettcawaren Lmasiḥ deg wayen akk ara nexdem. Twalaḍ yiwen yesselmad? Ẓẓal, ini-as a Baba Ṛebbi, ma yella sɣur-k i d-ikka, amin, ad ḥesseɣ. Ma yella mačči sɣur-k i d-ikka, sfaq-iyi ay Illu. Sfaq-iyi ay agellid ameqqran, i wakken ur ɣelliɣ ara di tḥila n cciṭan. Xaṭer s tafat n Lmasiḥ kan i nezmer ad ndum di tafat. S tafat n Lmasiḥ kan i nezmer ad ndum di tafat. Neɣ mačči ad naf iman-nneɣ di ṭṭlam. Ad naf iman-nneɣ ad nleḥḥu mebla aɛqal, mebla ameyyez n lerwaḥ, wa negrireb. Donc, acu aɣ-inehhu wawal n Sidi Ṛebbi? Wakken ad neṭṭef di Lmasiḥ, wakken ad ncudd di Lmasiḥ. Wa nesɛu ameyyez, aɛqal n lerwaḥ imeɛfan. Ayen d-ittasen sɣur-s d wayen ur d-nettas ara sɣur-s. Ad ken-ibarek Ṛebbi, leɛnaya n ttwaṣa n Lmasiḥ ad tili ɣef yal yiwen, tili fell-aneɣ. Ssutureɣ i wakken Lmasiḥ ad ɣ-ifk le discernement akter, ad neɛqel akter, ad nissin awal-is akter, ad ncudd ar ɣur-s akter, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen.